Orang yang menyeberang jalan itu cepat. Tak ada orang menyeberang jalan pelan. Kalau ada orang menyeberang jalan pelan, mungkin dia nak mati cepat. Kita menyeberang jalan itu cepat. Begitulah kita di dunia ini cepat. Baru saja rasanya 6 bulan lepas, sudah ada lagi Ustaz Abdul Somad. Baru saja rasanya Ramadan, sudah Ramadan lagi. Baru saja rasanya exam, sudah nak exam lagi. Begitulah cepatnya dunia ini. Yataqarabuz zaman, waktu semakin cepat. Apakah 24 hours, 24 jam, 12 jam, siang 12 malam itu sebenarnya bertambah? Dari zaman datuk moyang kita dulu, sebenarnya 12 jam itu tidak pernah bertambah dan tak pernah berkurang. Lalu kenapa sekarang ni kita merasa begitu cepat? Sebab zaman dulu mereka tak ada yang menghabiskan waktu ini. Sedangkan zaman kita sekarang, duduk kejap, habis 1 jam. TikTok 1 jam, FB 1 jam, Instagram 1 jam, terus habis. Begitulah cepatnya waktu. Tak terasa zuhur, tak terasa asar, tak terasa maghrib, lepas. Tak terasa kita pun berlalu. Begitulah cepatnya dunia. Masa muda, orang semua ingin masa muda. Ala laitasy syababa ya'udu yauman. Alangkah masa muda ni kalau balik lagi sehari pun jadilah. Bila dibagi sehari, boleh sebulan tak? Dia akan minta terus. Oke, next. Inilah perjalanan kita dari alam roh. Selepas itu kita pindah ke alam rahim 9 bulan 10 hari. Selepas itu kita pindah ke alam dunia. Di dunia ini baina sittina wa sab'in, antara 60 70. Ada juga yang lebih daripada itu. Jadi sesiapa yang siang ini sudah 62, 11 bulan 29 hari, mudah-mudahan ditambah Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu kita pun di alam barzakh. Di alam barzakh ini menunggu hari kiamat datang. Sampai akhirnya idzas sama'u fatarat wa idzal kawakibu tatharat wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu bu'thirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Jadi kita mesti tahu station yang kita lalui ini, sebab orang yang tak tahu dia sangka dia akan tetap. Kita semua akan berubah, kita semua akan berganti. Sekarang ini, dulu yang mendiami bumi ini datuk-datuk kita, selepas itu ayah bunda kita, selepas itu sekarang kita, dan tak lama lagi pun kita juga akan pergi, dilanjutkan oleh anak kita, cucu kita, dan seterusnya. Oke, next. Ingatlah ketika Tuhanmu mengambil semua keturunan anak Adam, lalu kemudian Allah bertanya, dan kita semua mengatakan, saat itu kesaksian kita bersama-sama. Kalau dalam sembahyang tadi kita sendiri, asyhadu an la ilaha illallah. Tapi waktu itu kita dalam bentuk jamak, bala syahidna. Tapi kemudian ketika sampai di dunia lupa, antaqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Kami lupa, kami lalai. Kita bersyukur ayah kita Melayu, mak kita Melayu, kita negeri Melayu, Islam, belajar di universiti Islam, tapi ada orang yang dia mencari Islam. Rupanya ditakdirkan Allah Ta'ala, ayah dia tak Islam, mak dia pun tak Islam. Selepas itu dia berfikir mencari Islam. Selepas dia masuk Islam, dihalau dari rumah, susah, diambil harta, macam-macam. Saya punya kawan banyak mu'alaf, dan mereka perjuangan mereka luar biasa. Dan mereka ini adalah orang-orang yang mencari Islam. Sesuatu yang kita dapat dengan kita cari itu berbeza. Kalau kita dapat, biasa saja, tak ada perjuangan. Tapi kalau kita dengan dapatnya itu dengan jihad, berdarah-darah, menangis, tetes peluh keringat air mata, maka kita akan mempertahankan. Nah, ini kita alhamdulillah dimudahkan Allah Ta'ala. Oke, next. Selepas itu kita pun masuk ke dalam alam rahim. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah. 40 hari dalam bentuk cecair. Selepas itu 40 hari dalam bentuk darah. Selepas itu 40 hari dalam bentuk daging. Selepas itu 40 hari, selepas itu yursalul malaku, lalu Allah SWT mengirimkan malaikat
Ada yang turunnya di Mesir, ada yang turun di Syam, ada yang turunnya di Sumatera, namanya Abdul Somad. Ada yang turun di Brunei Darussalam, dan kita tidak pernah meminta. Ini memang sudah ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hidup ini ada musayyar, ada mukhayyar. Mukhayyar memang kita dikasih memilih. Saya sekarang ini mukhayyar ini. Ustaz Abdul Somad boleh duduk tengok laptop atau tegak berdiri tengok belakang. Saya merasa saya tegak. Kenapa Ustaz tak duduk? Kalau duduk saya mengantuk. Saya tegak. Lalu kemudian ini pilihan. Tapi ada yang kita tak boleh memilih. Musayyar. Memang Allah sudah perjalankan. Saya menjadi orang Melayu. Itu bukan pilihan. Tak ada dulu datang malaikat tanya, engkau nak jadi orang Arab ke nak jadi Melayu? Nak jadi orang putih, nak jadi orang hitam? Tak ada. Ini memang sudah takdir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini jadi hidup kita ini ada yang boleh kita pilih, ada yang tak boleh kita pilih. Oke, next. Ini detailnya sampai hari-harinya disebutkan. Kalau yang tadi daripada nutfah berubah menjadi alaqah, berubah menjadi mut'ah, berubah menjadi azam, tapi untuk harinya sampai. Saya pernah berdua dengan seorang profesor obgyn, kandungan, kehamilan. Jadi rupanya dia presentasi di hadapan doktor dari Amerika. Dia katakan dalam kitab suci kami disebutkan daripada nutfah berubah menjadi alaqah, berubah menjadi mut'ah, berubah menjadi izam. Lalu kemudian Nabi kami pula menjelaskan 40 hari, 40 hari, 40 hari. Apa pendapat awak tentang kitab suci kami ini? Kata profesor dari Amerika itu, mungkin Nabi kamu itu sudah punya teleskop. Dia boleh menengok, dia boleh tahu. Tapi sebab mereka tak percaya pada Tuhan. Sedangkan kita yang percaya kepada Tuhan, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Itu datang tanzilan, itu datang turun daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebenarnya orang putih ini akan banyak masuk Islam disebabkan kerana mukjizat ilmiah yang ada dalam Al-Quran. Alam pertama kita. Oke, next. Selepas itu kita pindah kepada alam dunia. Sekarang ini kita sedang berada di alam dunia. Tinggi adna, muannasnya dunia. Tinggi a'la, muannasnya ulia. Sedangkan rendah adna, muannasnya dunia. Dunia. Orang Arab sebut dunia, orang India pun sebut juga dunia. Nah, maka kita sedang berada di alam yang rendah. Walal akhiratu khairul laka minal ula, wal akhiratu khairu wa abqa. Nanti sampai masanya ada yang lebih tinggi, ada yang lebih mulia, ada yang lebih baik, ada yang lebih kekal, ada yang lebih abadi. Apa yang kita tanam, itulah yang akan kita tuai nanti. Orang Melayu mengatakan tangan mencincang, bahu memikul. Apa yang dicincang, dipotong oleh tangan, itulah yang akan dipikul oleh bahu. Apa yang kita tanam, kita semai, mayazra' yahsud. Siapa yang menanam, dia yang akan menuai. Apa yang kita tanam sekarang, itulah yang akan kita tuai di akhirat nanti insyaAllah. Oke, next. Hidup, pasangannya mati. Berani hidup, berani mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Sementara mati, sebetulnya hidup ini, apa itu hidup? Hidup menunggu mati. Hidup itu sebenarnya menunggu mati. Tapi yang namanya menunggu itu terasa lama betul. Maka supaya hidup ini tak terlampau lama, dikirim Allah. Ada kawan, ada sahabat, ada istri, ada anak-anak. Sebenarnya mereka ini hanya kawan menunggu mati. Selepas malaikat maut datang mencabut nyawa kita, kita pun mati. Maka seketika itu apa perbuatan yang paling selalu kita buat selama hidup? Apa dia perbuatan yang paling selalu kita buat dalam hidup? Yang paling selalu kita buat dalam hidup adalah mengedipkan mata. Itulah perbuatan yang paling selalu kita buat, mengedipkan mata. Dan ketika ruh keluar dari badan, mengedipkan mata pun orang lain yang menolong.
Orang lain yang menutupkan mata kita. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa perbuatan yang selalu kita buat? Memasang baju seluar, dan ketika kita mati, baju seluar kita pun dibukakan orang lain, diganti dengan kain kafan. Apa yang selalu dipanggilkan orang ke kita? Nama kita, ya Abdul Samad. Tapi selepas itu tak ada lagi Abdul Samad. Apa kata orang? Jenazahnya mana? Masukkan jenazahnya, kuburkan jenazahnya, mandikan jenazahnya. Nama kita pun tak dipanggil orang lagi. Semuanya hilang. Okey, next. Tapi saya tak nak bahaskan ini. Selepas ini semua student tak nak. Bila ditanya sama profesor, ditanya pensyarah, kamu lepas ni nak ambil master, nak ambil PhD? Kita semua akan mati, profesor. Bicara tentang mati ini, natakallam anil maut, bukan berarti al-ya'su, bukan berarti kita berputus asa. Enggak. Al-anbiya wa sahabah yatakallamuna anil maut. Mereka bicara tentang mati supaya kita beramal. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, supaya kita bersemangat untuk beramal. Macam tanaman, turun air hujan, selepas itu dia tunjuk hidup hijau, selepas hijau menguning, selepas menguning dia pun akan layu dan mati. Ini yang ada student-student kita ini, tanaman-tanaman yang sedang hijau. Kalau saya ni udah agak menguning sikit, selepas itu layu dan mati. Tanaman yang sudah mati akan tumbuh tanaman yang baru. Tanaman menguning, layu, mati, kering, dimakan tanah, akan tumbuh tanaman yang lain. Begitulah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Begitulah hidup ini kami putarkan di antara manusia. Oke, next. Terus tumbuh, hijau, kuning, kering. Hujan, tumbuh, hijau, kuning. Perempuan, muda, belia, lelaki, handsome. Perempuan, wanita, macam bunga. Cantik, muda, layu, kuning, mati. Banyak sekarang perempuan yang tidak ingin layu. Satu-satunya bunga yang tak layu, bunga plastik. Kebanyak sekarang perempuan yang mukanya isi plastik, sebab dia tak ingin layu. Yataghayyar, kullu yataghayyar. Nahnu na'ishu wa nasta'iddu lit-taghyir. Kita hidup dan kita siap berubah. Semua berubah. Yang tak berubah itu apa? Perasaan aku ke kamu. Ya, kamu itu maksudnya kepada Allah. Kullu syai' yataghayyar. Alladzi la yataghayyar huwa syu'uri bika billah. Perasaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, next. Boleh untuk status esok pagi. Apa itu hakikat hidup? Annamal hayatud dunya la'ibun, permainan. Walahun, senda gurau. Apalagi wazinatun, perhiasan. La'ibun, hidup ni bermain-main. Dan semua permainan pasti ada masa suka, lepas tu masa jemu, lepas tu masa meninggalkan permainan. Apalagi lahun, gelak, ketawa, happy, senang, yathak, yalhu. Selepas itu datang masa muak. Wazinatun, perhiasan. Saya pun lelaki, suka perhiasan. Saya pakai cincin. Kadang saya pakai dua, pakai cincin. At-takhattum bil yamin, pakai cincin pakai kanan. Salah satu sebabnya kata Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Minhaj Syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj, dibolehkannya berhias kecuali berzahab. Tidak boleh pakai cincin daripada emas. Maknanya apa? Lelaki pun ada perhiasan, perempuan pun suka pada perhiasan. Wazinatun. Lepas itu watafakhurum bainakum, berbangga-bangga. Alhamdulillah anak saya di Unisa sekarang ni dah lepas BA. Oh, anak saya master, anak saya PhD. Tafakhurum bainakum. Wa takatsurum fil amwali wal aulad, berbanyak-banyak pada amwal, harta, wal aulad, harta. Saya ada kereta, saya ada kebun, saya ada wal aulad, berbangga-bangga pada anak.
Anak kamu berapa? Anak saya 2. Oh, saya 12. Bangga-bangga dia kepada anak. Inni mukatsirum bikumul umam. Saya bangga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tazawwajul walud al-wadud. Nikahilah perempuan yang al-walud. Nikahi perempuan yang banyak anaknya. Macam mana kita tahu dia banyak anak? Dia belum menikah lagi. Tanya, mak kamu anaknya berapa? Mak saya anaknya sayalah satu-satunya. Mohon maaf, bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh 1000. Saya nak cari yang 11 anak. Kama thali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu. Seperti tanaman turun hujan, pokok-pokok kayu tumbuh, lalu kemudian batangnya menjadi kokoh, bercabang, beranting, berputik dan berbuah. Begitulah. Namun yang paling kekal? Yang paling kekal adalah wa fil akhirati adzabun syadid, ada azab, wa maghfiratum minallah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani menulis kitab Tanbihul Mughtarrin, peringatan kepada orang yang tertipu, terpukau. Tertipu dia dengan dunianya. Macam berjalan, lalu kemudian dia tengok ada air. Rupanya selepas dia dekati, bukan air. Itu hanyalah fata morgana. Tertipu. Terus, next. Masa muda, terlentang. Selepas itu telungkup, duduk, merangkak, berjalan. Lepas itu bawa beg. Ini yang bawa beg ni di Unisa ni. Lepas itu convocation. Lepas itu bawa, itu nampaknya dolar tu. Lepas tu tak selama sakit pinggang. Lepas tu kaki 3. Lepas tu kaki bulat. Lepas tu kita pun akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Habis. Itulah cuma hidup. Hidup ni bukan lama. Maka hari ini fadzakir, berilah peringatan. Inna fa'atir dzikra. Peringatan itu insya-Allah bermanfaat. Okey, next. Oh, balik tadi yang gambar tadi. Itu ada pepatah orang Melayu kampung saya. Dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Terlonjak-lonjak sembahyang, terlonjak-lonjak belajar, terlonjak-lonjak nata'awwad. Hidup ini kita adalah nata'awwad minasyabab. Man syabba ala syai'in syabba alaih. Terbiasa membiasakan diri kepada sesuatu sehingga nanti terbiasa menghormati orang tua, terbiasa membaca Quran, terbiasa berbuat baik, terbiasa bersedekah, terbiasa menolong orang. Okey, next. Ini semua ni hawa nafsu semua. Television, internet, sakit kepala, say no to drug, semua ni merosakkan manusia semua. Apalagi syabab, pemuda belia kita semua rosak. Okey, next. 10 yang menjadi benteng qal'ah. Yang pertama sekali yang membuat kita kuat adalah aqidah. Inilah yang pertama sekali. Kalau sudah akidah ni tak ada, tadi pagi kita bahaskan tentang AI. Sampai sekarang AI itu kita tak tahu entah apa akidah dia. Itu maka kita jangan percaya betul pada dia. Maka kalau kita nak tahu akidah, bagaimana menengok lelaki yang baik? Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Yang pertama din. Bagaimana dengan perempuan? Tungkahul mar'atu li arba'. Perempuan itu dinikahi kena 4. Yang pertama, limaliha, kerana dia kaya. Yang kedua, wali hasabiha, keturunan. Yang ketiga, wali jamaliha. Keempat, fazfar bidzatid din, pandang agama. Dan penuntut-penuntut ni datang ke saya. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya pelajar dulu. Ustaz pensyarah saya dulu. Alhamdulillah saya dah selesai master PhD. Alhamdulillah. Saya dah bekerja. Alhamdulillah. Belum menikah, innalillah. Boleh Ustaz bagikan saya perempuan yang ada 4-nya, yang kaya raya, yang bersuku bangsa, yang cantik jelita dan taat beragama.
Kata saya, kalau ada empat-empatnya, kenapa saya bagi ke awak? Jangan menengok kesempurnaan. Al-kamalu lillahi wahdah. Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Siapa mencari kawan yang tak ada cacat, yang tak ada kekurangan, seumur hidup takkan berkawan. Siapa yang mencari istri sempurna, seumur hidup bujang lapuk. Siapa mencari suami yang sempurna, seumur hidup dia tidak akan menemukan suami. Sesungguhnya menikah itu adalah bukan mencari kesempurnaan, tapi menutupi kekurangan. Maka apa yang mengajarkan kita itu? Itu adalah akidah. Oke, yang pertama sekali, salimul akidah. Akidahnya mesti benar. Akidahnya mesti betul, mesti kuat. Idza sa'alta fas'alillah, kalau minta kepada Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, minta tolong kepada Allah. La ilaha illallah. Jangan bergantung kepada manusia. Bersandar kepada pokok kayu akan lapuk dan tumbang. Jangan bersandar kepada kawan, pagi jadi kawan, petang jadi lawan. Jangan ceritakan semua aib kekurangan kita bila jadi kawan. Bila dah jadi lawan, dia ceritakan semua di grup-grup WhatsApp. Habislah kita. Jangan bersandar pada kuasa akan sirna. Jangan bersandar kepada harta akan binasa. Bersandarlah kepada Allah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wa'tasamtu billah la haula wala quwwata illa billah. Itu kenapa Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam syair Syekh Ja'far Al-Barzanji, walamma tamma min hamlihi syahrani 'alal ashhuril masyhuril aqwalil marwiyah tufiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah. Meninggal ayahnya. Selepas itu meninggal Aminah. Selepas itu meninggal Abdul Muttalib. Selepas itu meninggal Abu Talib. Selepas itu meninggal Khadijah. Selepas itu Ruqayyah, Zainab, Ummu Kulthum meninggal. Meninggal pula anaknya Al-Qasim, Abdullah, Ibrahim. Supaya apa? Supaya dia hanya bergantung kepada Allah. La haula wala quwwata illa billah. Apapun yang terjadi, minta kepada Allah. Hanya Allah saja, jangan yang lain. Qul huwallahu ahad, esa, tunggal, tak berbilang. Meminta hanya kepada Allah, bergantung hanya kepada Allah. Allahus, bukan ini. Ini Abdus Samad. Hada Abdus Samad. Allahus Samad. Kata. Saya masa kecil-kecil dulu selalu buka-buka surah. Saya baca-baca. Ada nama aku ni, Mak. Allahus Samad. Cuba kau baca artinya. Tempat bergantung. Semua orang bergantung dengan kau nanti kita. Apalah man? Rupanya bergantung tu Allah. Allah tempat bergantung. Jangan bergantung kepada manusia. Jangan bergantung kepada makhluk. Bergantunglah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya'budunal bashar, ya'budunal syajar, ya'budunal hajar, ya'budunal semua. Maka ketika Islam datang, kita hanya boleh meminta kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di awal salat 4, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di akhir salat juga 4, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Serahkan semuanya kepada Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Semuanya balikkan kepada Allah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tapi membacanya itu betul. Kenapa orang Islam stres, depresi, anxiety? Kenapa dia tak? Padahal dia tiap hari dia baca. Sebab dia hanya baca di tepi bibir, di ujung mulut saja. Allah Qadir. Allah Qadir. Apa Qadir? Rupa nama laki dia Abdul Qadir. Okay, next. Selepas akidahnya betul, yang kedua adalah ibadahnya sahih. Jangan orang baca wujud qidam baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah qudrat ilmun ayat sama basar kalam. Khatam semua sifat 20. Sembahyang subuh pukul 7. Ma huwa dalilu sahih al-aqidah? Apa buktinya orang ini aqidatuhu salimah,
sahihul ibadah. Ibadahnya mesti benar. Anta syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila wa tadhkuruna Allah wa tusalluna ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperbanyak salawat. Inni astaghfiru ila rabbi wa atubu ilaihi mi'ata marrah fil yawmi wal lailah, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Beribadah, ibadah. Allah cuma minta kita satu, Allah tak minta banyak. Falya'budu rabb hadzal bait, ibadah. Kalau kita lakukan ibadah, Allah akan balas dua. Apa dia? Alladzi at'amahum min ju' wa amanahum khawf. Yang pertama adalah materi, benda, maddah, at'amahum min ju'. Yang kedua adalah yang non immateri, ruhi, spiritual. Apa dia? Amanahum min khawf huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Penyakit manusia adalah ingin dipuji, dimuliakan. Maka pada saat itu dia katakan walhamdulillahi katsira. Ingin diangkat tinggi, dibesarkan. Yang besar hanya Allah. Allahu Akbar. Aku ni tak ada apa-apanya, aku ni kecil. Maka kalau ada perempuan yang selalu diolok-olok, diejek, engkau ni besarlah. Allahu Akbar. Yang besar itu hanya Allah, tak ada yang lain daripada Allah. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Jangan minta surga, karena kalau minta surga belum tentu dapat ridha, tapi mintalah ridha. Kalau minta ridha dengan ibadah kita, maka Allah akan berikan segala sesuatu. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Minta ridha Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang tasawuf mengatakan ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Tapi dari rukun Yamani ke Hajar Aswad berubah doanya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Dalam risalah Al-Qushairiyah disebutkan araftu mata radiya anni rabbi. Aku tahu bila Allah meridai aku. Macam mana kita tahu bila Allah meridai kita? Macam mana kita tahu? Raditu biqada'ihi. Ketika kita ridha dengan takdir Allah, disitulah Allah ridha kepada kita. Antu'mina billah bil qadari khairihi wa syarrihi. Jadi ibadahnya mesti baik. Ibadahnya sembahyang di awal waktu, datang ke surau, ke musalla, apalagi dari University Islam Sultan Syarif Ali. Ini bawa Islam. Membawa Islam ni orang tak tahu dia fakulti apa. Fakulti ekonomik ke, fakulti politik ke, fakulti pertanian ke. Orang tahunya dia Islam. Makanya bila ditanya orang, awak dari mana? University Islam. Oh, boleh jadi, boleh baca doa. Maka hafaz doa tu pendek-pendek. Doa. Baca doa mau betul-betul doa. Ini sekarang disuruh baca doa hujung-hujung. Allah. Maut. Sahihul ibadah. Rukun, syarat, wajib, sunnat, mubtilat, makruhat. Oke, next. Matinul khuluq. Akhlak, berakhlakul karimah. Semua ibadah dalam Islam itu hadaf. Al-hadafu wal ghayatu min jami'il ibadah wal akhlak. Salat. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Haji. Faman farada fihinna hajjah fala rafatha wala fusuqa wala jidal. Semua ibadah itu tujuannya adalah akhlak. Makanya kalau ada orang yang tak berakhlak, dia bukanlah orang beribadah yang sampai kepada last destinasi. Dia belum sampai kepada tujuan daripada ibadah. Tapi jangan dibalik. Jangan yang saya sampaikan ini dibalik. Berakhlak. Ditanya, awak kenapa tak sembahyang? Yang penting berakhlak. Limadza la tusalli? Limadza la tasum? Al-adab fawqal ilm. La. Ibadah
Aqidah, ibadah, akhlak. Wa kana khuluquhul Quran. Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana khuluquhul Quran, kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Dan Allah ketika memuji, wa innaka la'ala khuluqin azim, akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, next. Ini termasuk tak ada akhlak ni, hilang-hilang ni. Qawiyul jism, badan dia mesti kuat. Saya ni memang kurus tapi kuat. Kuat berjalan ke Brunei Darussalam, kemarin ke Kedah, Brunei Darussalam, nanti balik ke rumah 3 hari, Selasa, Rabu, Khamis, lepas tu pergi ke Jakarta. Jadi saya banyaklah ditanya orang, "Ustaz minum apa?" kata dia. Kata saya minum teh tarik. "Madza tashrabu wa madza ta'kulu? Hal ta'kul khas?" Saya cakap saya tak ada makan apa-apa. Yang penting makan jangan banyak. Kulu washrabu wala tusrifu. Jangan berlebih-lebih. Saya makan tak banyak. Saya kalau di rumah, di kampung makan sikit. Di Brunei Darussalam sikit-sikit makan. Sikit-sikit makan. Fikul dimakan, makan. Wiul jism, badan mesti sihat, sembayang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat wahyu umur 40. Berdakwah di kota Makkah Al-Mukarramah 13 tahun. Pindah ke kota Madinah. Soalannya, berapakah umur dia ketika pindah ke kota Madinah? Memang pukul-pukul segini ni memang susah berfikir. Dapat wahyu umur 40, berdakwah 13, 53. Perang Badar tahun kedua, 53 tambah 2, 55 tahun. 55 sanah. Qaidul a'la fi ma'arakati Badrin. 55 tahun, panglima perang, naik kuda bainal Madinatil Munawwarati wa Badr 150 kilo. Ana rakibtu sayyara ba'id. Nabi umur 55 tahun, naik kuda, sehat walafiat. Umat Nabi Muhammad sekarang umur 55, medical check up. Kita putih sehat, berjalan kaki sembahyang subuh, badan tegak, rukuk, sujud, sehat. Mudah-mudahan kita semua sehat walafiat. Tuh, Israel takut dengan Palestin. Sehat. Oke, next. Muthaqqaf, dia punya pengetahuan. Tidak hanya dalam bidang agama saja, dalam semua hal. Tapi jangan cakap semua tahu. Jangan cakap pasal nanti bila balik ke kampung ditanya orang semua tahu. Nanti takutnya masyarakat kita mula berbisik, ini manusia ke AI? Dia tahu semua. Man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Siapa yang bercakap bukan pada bidangnya, maka cakapnya ajaib-ajaib. Nah, maka kalau tak tahu, cakap saya tak tahu, ini bukan bidang saya. Tapi pada perkara-perkara yang susah, yang payah. Tapi kalau pada perkara am, jawab sajalah. Jangan sampai tak jawab. Jangan apa hukum berzikir selepas sembahyang dengan jahar? Mohon maaf, saya dari Fakulti Usuluddin. Itu orang syariah saja. Kita jawab. Tak juga kita cakap macam itu. Inni wallahi ma amanu yahuda ala kitabi fata'allamtuhu. Saya belajar bahasa Yahudi. Berapa lama belajar bahasa Yahudi? Hebrew language. Berapa lama? Nisfa syahrin, setengah bulan. Setengah bulan, 2 pekan, 15 hari belajar bahasa Yahudi. Sekarang orang tak nak belajar bahasa lain. Bahkan dia cari dalil-dalil lain supaya tak belajar bahasa lain. Man arafa lughata qaumin amina makrahum. Siapa yang faham bahasa suatu kaum, dia akan selamat dari tipu daya, tipu muslihat kaum tersebut. Belajar bahasa. Sekarang bainana sira' ma Israel. Siapa yang boleh memahami cakap orang Israel? Padahal dulu
Siapa dia? Sayyiduna Zaid ibnu Thabit radhiyallahu an. Ta'allamtuhu wa hadaqatuhu. Saya belajar bahasa Yahudi dan saya faham sefaham-fahamnya. Nisfa syahrin, setengah bulan. Muthaqaf, tahu, paham. Bahasa AI, bahasa programmer, bahasa internet, bahasa semua. Jadi saya taklah faham betul semua, tapi saya mencuba untuk ikut bahasa-bahasa bilisani qaumihi, dengan bahasa kaumnya. Bahasa syabab sekarang apa? Bahasa syabab sekarang adalah TikTok. Bahasa syabab sekarang adalah Instagram. Maka saya ada Instagram, saya ada TikTok. Yang belum follow, tolonglah follow. Yang mana Instagram Ustaz? Itulah yang followernya 9 juta itu. Maksudnya yang belum follow. Arjukum an tutabi'u. Tapi saya tak tahu. Saya tak tahu keyword, saya tak pernah buka, saya tak pernah baca DM, saya tak pernah baca message, saya tak tahu. Sebab yang atur semua admin, saya tak tahu. Kenapa Ustaz tak tahu? Sebab bila saya tahu, saya baca, saya mengamuk, saya balas semua haters. Baina madihihi muhibbihi wa karihihi. Karena di internet ini macam-macam manusia ada. Jadi saya faham tentang diri saya. Halakam ru'un lam ya'rif qadrahu. Celakalah orang yang tak tahu siapa diri dia. Saya tahu diri saya tak tahan, saya pemarah, saya takut amuk, maka saya hanya baca saja. Nak balas tak boleh sebab tak tahu password. Okay, next. Iqra, baca. Gila pun membaca, menunggu bas pun membaca. Orang Islam bila dia nak membaca, bila dia mengantuk, bila dia susah tidur, dia baca 2-3 ayat tertidur. Okay, next. Mujahadatun walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang punya mujahadah, maka Allah akan tunjukkan jalan. Apalagi pelajar-pelajar, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yastati' fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija'. Jadi sebab kalau puasa badan lemas, datang kawan cakap itu ada student cantik, aku dah tak nampak. Nampak dia macam sagu saja, lapar perut. Innamas syadidu, orang yang kuat adalah allazi yamliku nafsahu 'indal ghadab, yang bisa mengendalikan hawa nafsu dia. Macam mana kita boleh? Manusia ini dia ada makan, dia ada minum, lalu kemudian dia ada hawa nafsu. Hawa nafsu ni macam-macam lagi bentuknya. Maka ketika dia mampu mengendalikan hawa nafsu, ada namanya akal. Orang Arab kalau dia pakai rutrah, dia pakai kain, itu ada yang diikat di kepala. Saudi Arabia, kain pengikatnya itu namanya iqal. Orang Saudi menyebut igal. Iqal artinya tali. Akal itu, guna akal adalah tali mengikat hawa nafsu. Hawa nafsu ni, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kalaulah saya disuruh hidup memilih, Ustaz nak pilih masa mana? Masa muda tahun 1998 atau masa muda tahun 2025? Alhamdulillah masa muda saya tahun 1998. Kenapa? Godaannya tak terlampau banyak. Tapi hidup di zaman 2025 ini, oh ya Allah. Zaman saya 98, kalau nak kenal dengan perempuan, kita mesti jumpa langsung. Sekadang kita tengok kejap, kita pun demam. Zaman sekarang, dia tidak tengok, tak jumpa, dia cari nama, dia tulis di FB. Selepas tu dapat akun dia, tulis hai. Sihir. Kalau dia bukan, in kana hadzal rajul laisa syaqiqan laki, kalau laki-laki ini bukan saudaramu, bukan abangmu, bukan adikmu, bukan pakcikmu, dan dia menyapa engkau dengan suara yang lembut,
maka dia adalah buaya darat. Jaga diri baik-baik, hati-hati, lawan hawa nafsu. Oke, next. Harisun ala waqtihi, tidak ada waktu yang sia-sia. Saya pagi tadi kuliah, petang ini kuliah, malam nanti di Kapuk, esok 4 titik, esok hari apa esok? Sampai lupa hari Jumat 4, subuh, duha, zuhur, malam. Kemudian hari Sabtu subuh sekali, selepas itu balik ke airport. Di rumah saya hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis. Hari Rabu satu hari itu menerima tamu saja. Subuh baca Riyadhus Shalihin. Habis baca Riyadhus Shalihin, pukul 7 tamunya ini, pukul 8 ini, pukul 9 ini, pukul 10 ini, pukul 11 ini, pukul 12 ini. Sembahyang zuhur, makan siang, pukul. Jadi semua yang jumpa hari Rabu. Hari Kamis barulah berjalan dengan keluarga. Hari Kamis saya bukan ustaz. Hari Kamis saya adalah ayah. Hari Kamis saya adalah suami. Hari Kamis pagi saya membawa beg membeli ikan dan sayur. Macam mana ustaz boleh pergi belanja beli ikan beli sayur dengan istri? Saya pakai mask. Tutup. Yaumul Khamis ana zauj. Jangan sangka saya ustaz hari Khamis lalu dengan istri. Ya ayyuhalladzina amanu. Tidak selamanya saya tazkirah. Saya juga seorang ayah. Saya menggendong ayah, mengganti pampers anak, memandikan anak. Saya seorang ayah. Jadilah seorang ayah. Tak ada waktu yang boleh kosong. Waktu mesti berisi semua. Inna awwala ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-salah. Tapi dalam hadis lain, la tazulu qadama 'abdin, kaki anak Adam akan tetap ditanya hatta yus'al, di antara yang akan ditanya an umrihi fima afna, umurnya kemana saja dihabiskan. Kemana umur dihabiskan? Yang belia-belia kemana umur dihabiskan? Itu akan ditanya Allah Subhanahu wa taala. Allah bersumpah 6 kali dengan waktu. Pertama, wal fajri wa layalin 'ashr, terbit fajar. Masuk waktu subuh, was-subhi idza tanaffas. Masuk waktu duha, wad-duha. Masuk waktu siang, wan-nahari idza tajalla. Masuk waktu asar, wal asr. Masuk waktu malam, wal laili idza saja. Kenapa Allah banyak betul bersumpah demi waktu petang, siang, malam? Kerana ni'matani maubunun fihi ma katsirun minan nas. Apa dia? As-sihhatu wal faragh. Sehat dan waktu kosong. Jangan ada waktu kosong. Tak boleh ada waktu kosong. Kerana ketika waktu kosong, disitulah setan akan masuk. Oke, next. Munazzamun fi syu'unihi, disiplin. Saya termasuk orang yang mendisiplinkan diri dengan membuat jadwal-jadwal supaya istri saya pun tahu. Saya bagi tahu kepada istri saya ni macam kain pendek. Kain pendek kalau ditarik ke kepala nampak kaki, ditarik ke kaki nampak kepala. Saya bukan lelaki yang sempurna. Saya banyak kekurangan. Saya sibuk di luar. Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin, 4 hari di luar. Saya akan di rumah 3 hari. Maka begitu juga dengan penuntut-penuntut, pelajar-pelajar, mesti disiplin. Kita disiplinkan diri. Umat Islam adalah orang yang paling disiplin, yang waktunya on time, tepat. Bila? Waktu buka puasa. Muslim mutamassikun biwaqtihi. Seorang muslim adalah orang paling berpegang kepada waktu. Bila? Iftar jama'i fi syahri Ramadan. Tidak ada pun yang terlambat. La wahid wala nus, tak ada yang terlambat. Kenapa? Innallaha azza wa jalla yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutsqinahu. Kalau beramal betul-betul serius. Ada seorang laki-laki namanya Aren Jan Wen Sing. Dari bunyi namanya Aren Jan Wen Sing dah tahulah. 40 tahun membuka Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmidzi, Sunan Ibn Majah, Muwatta Malik, Sunan Ad-Darimi, Musnad Ahmad bin Hanbal. Hanya untuk apa? Menyusun kitab fihris.
Saya tidak tengok imannya, walaysa minal mu'minin, tapi bagaimana dia disiplinnya. Kalau diceklah mata dia dengan mata kita, mungkin lebih banyak mata dia lagi menengok kutub sunnahnya daripada mata kita. Tapi dia tak masuk Islam. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Tapi bagaimana seriusnya dia? Bagaimana serius? Ada lagi seorang yang sangat serius. Nama dia masuk Islam. Nama dia Abdul Ghafur. Untung nama dia Abdul Ghafur. Untung tak dia pilih Abdul Somad. Abdul Ghafur. Selepas itu dakhala Makkah. I'tanaqal Islam jahran wa fi batinihi kufrun. Summa dhahaba ila Makkah. Wa talammadha ala masyayikhil kibar. Talammadha ala Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Talammadha ala Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi. Talammadha ala kibaril ulama 6 ashhur di Makkah Al-Mukarramah. 6 bulan di Makkah. Selepas itu dia balik ke Aceh. Murtad. Nama dia Snoek Horgrond. Berbahasa Arab. Mati, kuburnya di Amsterdam, Belanda. Begitulah seriusnya dia nak masuk neraka. Nak masuk neraka pun dia serius. Kita pula nak masuk surga, tak ada semangat. Sampai syaitan pun, engkau yang mana sebetulnya yang nak masuk surga? Kenapa kita nak masuk surga tapi kita tak serius? Okey. Terus berdiri di atas kaki sendiri. Jangan berdiri di atas kaki ayah, berdiri di atas kaki mak. Laisal fata man yaqulu kana abi, ayah saya. Kalau sekarang ada yang kaya ayah engkau, diri engkau. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia diri dia sendiri. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa dhukhrina wa qurrati a'yunina, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagaimana dia dari kecilnya, memang itulah addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Dia memang dididik oleh Allah dengan nasib dia, dengan perjuangan hidup dia. Maka anak-anak yatim jangan bersedih. Kalau ada di antara pelajar penuntut ini, fa ammal yatima fala takhar yatim, sesungguhnya Allah ingin membuat engkau menjadi orang yang berdiri di atas kaki sendiri, jangan bersandar kepada orang lain. Last sekali 10. Nafi'un li ghairihi. Man as'adan nas, man as'adun nas, man as'adan nas. Siapa orang yang paling bahagia? Orang yang membahagiakan orang lain. Kalau kita boleh membahagiakan orang dengan makanan, bagi dia makan, it'amut ta'am. Kalau boleh kita membagikan harta, bagi dia hadiah, tahaddu tahabbu. Tapi kalau dia tidak boleh, idkhalus surur fi qulubil mu'minin. Idkhalus surur, menyenangkan hati orang, membahagiakan hati orang. Kadang saya susah juga berjumpa dengan jamaah ramai, kadang tak ingat. Ustaz Abdul Somad, ingat dengan saya. Ingat, kata saya. Padahal saya tak ingat. Daripada saya kata tak ingat, kan sedih hati dia. Ingat. Apa maknanya? Kalau kita belum mampu membahagiakan orang dengan harta, dengan apapun, dengan tengoklah Nabi Muhammad SAW. Bagaimana dia membahagiakan Sayyidatuna Aisyah. Apa kata dia? Ya Humaira. Surur. Dengan kata-kata pun boleh kita bahagiakan orang. Ya Humaira, artinya engkau yang kulitmu putih kena cahaya matahari. Jadi penuntut-penuntut nanti akan jadi suami, tak boleh membelikan dia emas 1 kilo, tak boleh membelikan dia rumah yang megah, kereta yang mahal. Bahagiakanlah dia dengan kata-kata. Kadang lelaki ini terlampau jujur, balik ke rumah, ya Hajar Aswad. Bolehkah saya panggil istri saya ya Humaira Ustaz? Boleh, apa salah? Tapi dia tak putih, tak apa-apa. Menyenangkan hati dia. Mungkin dia baru guna skincare. Yang putih baru muka saja, leher masih hitam lagi. Ahabbun nas ilallah, yang paling disukai Allah adalah anfa'uhum linnas. Bagaimana kita bermanfaat buat orang lain? Apa manfaat kita buat orang lain? Apa yang boleh kita tolong pada orang lain? Likulli sulama minkum sadaqah. Setiap tulang-tulang ini mesti ada sedekahnya. Menolong orang, angkatkan bahan-bahan barang-barang orang. Tak sanggup menolong orang,
tabassumika fi wajhi akhika shadaqah. Senyum saja pun sedekah. Tapi ada orang lain, jangan senyum sendiri. Oke, next. Pemerintah, kekuasaan, keluarga, ulama, televisyen, internet, teknologi, semuanya mesti menjaga belia kita. Alhamdulillah, kekuasaan di Brunei Darussalam mengawal belia. Belia-belia kita akidahnya ahli sunnah wal jamaah. Tidak boleh dirosakkan dengan siapapun. Siapa yang ingin datang ke Brunei Darussalam bagi tazkirah, ceramah, mengajar, pensyarah, dia mesti dapat tauliah. Itu untuk menjaga belia. Lalu kemudian bagaimana dengan keluarga? Bonda, ayah, ibu, bapa, dia mesti mengawal anak ini. Kalau ada lelaki datang tanya, kamu siapa? Nak pergi ke mana? Balik pukul berapa? Nak apa? Tanya baik-baik. Ulama mengeluarkan fatwa, mengajar untuk mengawal belia-belia. Syabab kita ni mesti kita menjaga, nahfazuhum min kulli al-bala al-fitan fi akhir zaman. Lalu kemudian internet ini memang tak terkawal lagi. Macam mana nak mengawal internet ini? Macam mana kita boleh buat blog? Dulu di Saudi Arabia ada blog, ada beberapa website yang tak boleh dibuka. Jadi kalau boleh memblok ini boleh. Lalu kemudian bagaimana television kita? Ini semua ini untuk menjaga belia-belia kita. Oke, next. Pelajaran subjek wajib mesti ada pada belia. Jangan sampai tak ada. Akidah, akhlak, Al-Quran, hadis, fiqh, sejarah Islam, bahasa Arab wajib. Tadi malam saya duduk dengan Yang Mulia Menteri Agama, Hal Ehwal Agama Islam, kata Pihin Ustaz Abdul Somad, di Brunei Darussalam ini belia-belia kita tidak hanya dijaga di Universiti Islam, tapi di tentera juga ada, di sekolah-sekolah awam juga ada. Beliau sebutkan ini pasti ada di sekolah-sekolah, sehingga orang siapapun dia, walaupun dia tak belajar khas di Universiti Islam, dia pasti tahu, dia pasti boleh membezakan. Oke, next. Pelajaran fiqh, tema salat, berapa kali berjumpa, ada ilmunya, ada praktiknya, dan dia boleh mencontohkannya. Jadi kalau dia sekolah, dia mesti boleh mencontohkan. Kalau dulu zaman di kampung ada tegak sembayang. Tegak sembayang itu seorang anak sembayang di hadapan guru dari mulai takbiratul ihram sampai salam. Kita mazhab Syafi'i macam mana memasukkan niat, muqaratun niat dalam takbir. Allahu Akbar. Qasad ta'arad ta'yin. Macam mana diri tu usolli fardul maghribi thalatha raka'atin adaan ma'muman imaman mustaqbil qiblatillahi ta'ala. Sampai begitu, sampai kepada tasyahudnya, sampai salamnya, sampai kepada zikirnya. Kenapa? Karena dia nanti akan menjadi imam. Rahimallahu mara'an aiqadha zawjah. Allah merahmati seorang suami yang menjagakan istrinya untuk jaga malam, sembahyang tahajud, karena dia akan menjadi imam. Oke, next. Apa cita-cita kamu? Kamu nanti nak jadi apa? Saya nak jadi pensyarah. Saya nak jadi tentera. Saya nak jadi businessman. Boleh. Tapi cita-cita tertingginya adalah menolong Masjidil Aqsa. Salahuddin Al-Ayyubi, Muhammad Al-Fatih. Semua mesti ingatkan tentang Aqsa. Saya di rumah, bila tetamu datang, gambar yang paling besar adalah gambar Al-Masjidil Aqsa. Supaya orang, kalaupun dia gelak, dia ingat, oh, Masjidil Aqsa kita sedang terjajah oleh Israel. Apa yang mesti dia perjuangkan? Fakir miskin. Apa yang mesti dia perjuangkan? Coba tengok. Syariah the only option for the UK. Orang yang ada di Europe pun bicara tentang syariah. Macam mana orang Islam tak bicara syariah? Alhamdulillah, kita Muslim di negeri kerajaan, apalagi UNISA, ada khas riset mazhab Syafi'i. Maka serius buat riset,
buatkan tulisan-tulisan di jurnal, buatkan pelajaran-pelajaran yang baik, belia-belia kita insyaallah baik. Next. Nah, itulah dia perjalanan kita. Dan kita sekarang ada pada stesen daripada nutfah menjadi alaqah, menjadi mudghah, lalu kemudian lahir, lalu kemudian akhirnya pun kita mati. Itu meribi dulu. Yang jenazah ni bukan saya. Jadi kita akan mati semuanya. Siapa yang bagi nasihat? Man yansahuli? Siapa yang menasihati saya? Yang menasihati saya adalah jenazah. Jadi saya setiap bulan sekali mesti tengok orang dalam kubu. Alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Jadi tengok dalam kubur, iftah, bukakan talinya, bukakan mukanya, tempelkan hidungnya, letakkan tanah di tengkuknya. Dalam sebulan sekali saya mesti untuk mengingatkan diri saya bahwa engkau akan mati Abdul Somad, bahwa engkau akan meninggalkan dunia ini. Dan saya cetak, saya print gambar besar, gambar saya di tepi liang lahat ada di rumah. Setiap saya rasa lupa, saya tengok gambar untuk mengingatkan diri kita. Jadi kalau ada student-student yang lupa dengan dunia yang sibuk, nanti ada orang mati, bawa dia. Pesan ke keluarga, ahli keluarga, masukkan dia ke dalam supaya dia ikut menguburkan jenazah, supaya ambil pelajaran. Wa kafa bil mauti wa'idha. Cukuplah kematian sebagai nasihat. Oke. Next. Habis. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan yang baik dan mulia ini, lebih kurang 1 jam masa. Saya bagi kepada moderator untuk bagi kesempatan soalan. Saya balikkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب
وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم
بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ يحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره